The prevailing situation in Manipur has hampered the recognition process. However, we are hopeful that one day, under your guidance, the Haopu would get its due recognition as an indigenous canine breed of our community. This event is a testament that we can achieve our goals and target when we come together as one. May we continue to strive ahead as one as we continue promotion, preservation, and for recognition of Haopu. As a sign of respect and appreciation, the people of Phungcham would like to call upon Chief Host Turising Horam, Headman of Phungcham, to kindly give away the presentation. Yeah, you know. Ishi pānglan makasā masāpaithura, chieina khare sāda ishiwui Honorable Minister Khashim Vashum ana shokmiranu, ishiwui Chief Host awungana pānglan chi sāmiranu. Laga mazangmihaisa, ishimangna mamila tarāna miki kajina. Chieina chili ningmilākalo. Yarui saikorana pāng pangmeida kaphesa mashārarmana. Pokhavai kachungkha leisāra kho, marmeida kaphelaga ningyāng ungmeingasak, pokhuipai, paimisa. Ai, city hi mai hi thamra. Ishi katonga hi shift sāmihaolu. Chingam sālei jo, nganaina da chang theilaga nishili. Chieina stage pa hi volunteers kharālu jo, nishi stage hi khatei yo. Tammeisa. Hi kuphailaga da. Okay, hi kuphai, hi kuphai. Okay, uning sālu, amu tong photocopy khuisa. Mati ba. Kakhane sāda Madam Kengkuzu Ringla. A hi ithumwui ngashan panglāk eina promote kasā shanao akhana, aruila a yanglu, a chi katei, ana khing vairi khala kashan, John vairi khala chi nathum theikhuira, namang sāla a hi ithumwui shan, ngashan panglāk eina promote kasā ngalānao akhana. Oh, nali phone mi are phana. To, them sākami bro. Atung, Madam li ishi Haopu pashina memorandum akha mingai jina. Okay. Kakathumali Madam Hana Khamei, a hi matheisālapai nathumva, kha awui agahara Ukhrulli khareli CEO sāsāya, agaharali Dibu Gangmei hoi, aruiva ana Hill Area Committee Chairman sāda khaleina. A hina Director, Additional Director, Secretary Veterinary kala Director Tribal Affairs and Hills sāda khalei. Thank you, ma'am, for coming. Hina anaowui. Hanaowui. Khamateli Doctor Loy Songre, a hina Joint Director na, Veterinary Department, Ukhrul and Kamjong wui, ana singda khaleina. Ma'am nala rākhami vang ningshihaira, mangā vak kashokmilu. Veti sāhaida ali asham ali pokhavai vang sāhaida. Ishiva vātfui adna shi himang thupai phunre, chieina aruila yang. Ara hi next hi nashi hunna nganglai sāra. Arui Shanao Longpashiwui presentation chi arui khuirāmihaolu. Hili. Cho, Shanao Longpashiwui presentation khare sāda ishiwui chief guest li. Shanao Longpashila mathang mathang khuirāmihaolu. Ashi hi aja thāda tandi khami mong eina kateokha khanganing sāhaosei. Hina Shanao Longwui eina khamina, ashila memorandum akhala chi present sāda leilei, ishiwui, china Madam Zuringwui, chi vāshung vāmeilu, chili vāmeilu. Katāmeida akha chili vāmeilu. Aruila akha china chili khavā katāmeida, nashiwui akha vātlei. Hina Madam Hanawui, nganaimeida haihaolu, yes. Cho. Oh. Nalila check khamina chi. Hi check samphang yarma hi. Katiang ngasāmi bu china. Okay, ara Phungcham Village Authority wui eina ashinla pāngna sāngai kajipa chila thāda arui mithaosei. Nashiwuila. Ishi gaharnaobing maleisai tao. Thumai da leila. Mahangla. Thāda youth pashila, mikhavai leikha chila, thāda ngarān man, manaolu kateiteibing chila. Thanso, nang hi rao. Oh, ishi NPF side chi, youth pashina, chi chief guest li harvā khamingai lei chimo chi. Da, hi eina tang sāhaosi jila thākha. Ishi village authority pashi ashi chi, katāda haikahai lei awungshi lei. Chieina, haisāhaosi. It's okay. Yeah. Kapai la thum. Amu kapsai ri ashi liya. Photo kapsi jila dei. Khamathāda kapmihaolu. Camera singbingna. Ishi mati hi akha chi kapmilu jo. Thank you. Okay. Khuimilu, khuimilu. Khuimilu, khuimilu. Hi vak shong kaptalu, hi vak shong eina. Chi hai, athumda sāro. Chiva ashina sāro na da. Presentation atam kateokha kachungkha khuiluihaoga. We still have more to give. I think everyone is ready. Next is Madam Laishram, District Forest Officer Ukhrul. Ma'am, nashu lākpiyo. Okay. ꯍꯣꯏ, ꯃꯦꯝ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯃꯦꯝ꯫ Next, we have Duna Duo, MCS, SDO BDO Chingai. I mean, Jessami, so sorry. Earlier you were in this, okay. ꯍꯣꯏ, ꯄꯥꯏꯌꯨ꯫ Okay. Next we have Mr. Dinringam Kamei, SDO of Ukhrul. Please, sir. Thank you, sir, for coming. Then next we have Roland Ningshen, SDO of Chingai. Sir, please, on the stage. Ningshilāk haira, yaothuilākmi vang, nathum kharā eina ithum hi phanit hi mapung kaphāna. The next we have, khuira bro, khuira bro, khuira bro. Ai, sā, athumli miyaona, athum haimi sā bro. Sāshit leide bro. The next we have Mr. Ayekpam Maninganba Meitei. He is an engineer of NHIDCL. Please. Thank you. Pure, pure. Huishi nang kharā ki malene. Chulak ning tene nang she. Oh, nanggidu eina packing door pi. Chieina nextly, hi iramnaone, kathāla ithum thāda achang ali chithāuke chine kha, ishiwui minister li mavākpai, maphaokapai atam tharan ramnao sāhaida ithumwui akhana amik sāmilaga aja phanit hili panglāk eina ngachonmi kahaiya Dao Yarui Mungzimik, nalila ramnaobingna thāda haophunao akha mingaidalei, chieina rākhuimi. Aruila mikhavai tarā leivutla ishiwuili rāzanghai hi chi makupmara hithāda, thāda hi kuphaiakha next liva athumwui speech pa chiva taplāk eina shumeida matuimihairanu. Ishiwui eina Headman Halang Village marārikra. Headman Halang Village. Chairman Peh Village. Chairman Peh Village. Oh, ningshina kuyo. Oh. Chairman Paorei Village. Chairman Varangrai. ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯤ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ꯫ We have special friends from veterinary department. Dr. L.L. Michael Kovio, he is the veterinary officer of Chingai. Sir, please. And Dr. Losa Rose, veterinary officer of Litan. ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯤ mementoꯁꯦ ꯑꯆꯧꯕ order ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦꯀꯣ, ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯅꯨ꯫ Chi loishiningai taurage. We have two event partners. One is Hao Services Ukhrul. The other is Kabong Art and Craft. Hao Services Ukhrul is a catering firm from Ukhrul. Aja ishiwui carpet hi ashina sponsor sākhamina, ashina losangkhamina. Kakhaneli Kabong Art and Craft li ningkashi phongshokle. Aja ishina memento yaokahai hi ashina sponsor sākhamina. Ani khani hi ot kasak leida marāpaithure, kha ningshihaira kaji hi yarui mangāli hi hānglaga tanghaoke. Thank you. Ningshilāk haira President li. Ara cultural display wui vang, Atungtang Azingtang Preigaharlongna Longna atam rākhuimiranu. Atam hi cultural display wui vang, Atungtang Azingtang Preigaharlongli midalei. Aruila presentation wui vang atam khuiphara chieina Chief Host na atam khuimiranu. Ishiwui khayāshi khangayi Chief Guest, Shri Khushim Irira khuwui vak shungaina kateokha mingaidalei. Nana apam hili rāda rākhuimilu. President kakhui thai sei. Ai, kachungkha sāmihaowa. Thāda, kakhane sāda, ishiwui Kangkhu Zuringla IAS, nana. Ai. Nawui khuwui token nao chi shokranmihaolu. Chieina atam maleithura, next, Madam Kamei IAS, and next, Doctor Louis Hongrei, mathang mathang thāda rākhuimihaolu naonina. Shi village na Ningshilāk haira, presentation chi china khanaowa sāhaira. Ara cultural display wui vang atam khuimiranu. Aruiwui china honchakna, phungchama honchak hoi. Khamahon kala pheichak chi khangarum sāhaokida phungchama honchak da zatnai. Arui ithumna pheichak da theida khalei china. Kha phungchama pheichak hiva war dance na. Arui mahon manda ithum khangareo kasā hiya pheichak eina ngasohaokida, kala khamahonla zanghaokida honchak hoi. Arui rārāda khalei hina thingrei khangaheina. Achālakha thingrei marān kasā atamli thingrei ngavā khaung chi arui sāchithei ngareochitheiki kajina. Mi saikorana ngavālaga, mi ashangvana longnaona ngavālaga, ngavā hi balance sāmei khavai ngahei ung ngahei vāhaokida thingrei khangahei hoi phungcham tui eina. Petkhok, samkhok da zatda khalei, phungchamna petrei da hoda khalei chi ngahei khaung arui sāngareochitheida lei, sāchitheida lei. Aruiwui chi, chili zang nganingkahai chi, nganingngaida khanganing maningmanei. Thingrei ngavukhaung atam chili, ameo china, thingrei kameo china mazatngai jaokida, chili suihailaga zatkhavai, ngalā huisak eina suiphanep khuilaga, latluida shongza chi zatluishit kajinei. Arui arui leida khalei petrei hi arui arui semkakhui maningmanei. Zingkum shākha kanainai phungchamli leisāda khalei. Arui hi maningla katei maleiluimanei. Hi samphangda khaleinei. Hi zingkum shākhawui, zingkum shākha kashung kahaiya petrei akhanei. Arui sāki kaji hina makharungne, achālakha hithāda longnao kālaga, long kālaga ma hi rungkhangarok atam hi sāki kajine. Kala makharung himang maningla, ithum hi khamui kathāda sākhala, kala ithumna takhai, rungkhui kahai, ma hina khamui semkida sāda khalei process hi arui sāchitheiki kajine. Arui sāda khalei hi prepare sāda khaleine, ngarān mamanda khaleine. Chieina Phungchamwui preigaharbing hinala ishiwui mangāli dais leida khalei officer binglila challenge sāngai kajila pao rāda leiye. Kha hiva ishi officer mangāli leida khaleibingwui ningra. Cho, ishi ngarā, ishiwui chief guest na thānlaga, ishiwui guest of honour bing zangserlaga, ai, ithumla sālākra jer kho. Cho. Arui laa sāda khalei hina kahāngva, ma rungakhava apāng chura, yāmkok kazingbingna akashan teka, kha thailala, longkada longshimli ma runglaga, yāmkok singlaga, khamui sāshaida khalei, ithum longkada okthui khangarum hi phaninglaga leishi kachangkhatta, i masārngaimana kajiwui ningkhamayung laa sāda khaleina. Sāpaiakha amu kāmida khaleibingna, mishiwui media person bing chi maningakhava, alungli chaiung chaivā eina kapung kavā hi masāmilu kaji hi saklāk eina poda leiya. Maningakha ishiwui media person bingli hapkakhano leipaishina. Oh, Arui sāda khalei hi, carpet alungli zangda khalei hina, Akrung hoi Phungchamna. Arui ithum Tangkhulna lungkot laa eina theida leiya. Hi ithum Tangkhul Nagawui ngashan akhana. Hithāda ngareoda ringphālāk eina ngareo ngarumda okthuisāya. Kala stage hiwui right side vak mangāli leida khalei china saothei laana. Phungcham tuina saithei hoiya. Hi matailāk eina ngalānao preinaowui game na. Kala left side vak leida khalei hina Phungcham tuina chakrai hoiya. Hi kashut laada kamantam eina Tangkhul tuina theingarokda leiya ithumna. Hi achālakhawui ithumna manothālākla arui rāshungda, ngareo rāshungda khaleiya ithumwui ngashan akhana. Phungchamwui vangva kala khamai sāda lei kho. Competition hi sāra jaira kho ishiwui dais li pamda khalei chief guest bingna. Aja phanit hiwui officers, VIP bing, kala dais li leida khalei dignitaries bing eina Phungcham preinaobing hi compete sāra jihaira. Kala chili sāhao khaningda khalei chi Phungcham tuina kala Azingtangwui preigahar longli ningkashi kachungkha mida leiya. Atam kachida nathumna ithumwui ngashan phaningung ngasakda phārihai khami chiwui vang masot mida lei. Ara ithum mathang mathang taosa, speech wui vang Madam Kenggu Zuringla IAS li atam mida lei, ma'am nana apam kakhuimilu. Kakathuma sāda Phungcham Haofa phanitli rāzangmida khaleiya ishiwui chief guest sākhamiya khayāshi khangayiya Honourable Minister Amei Khashim Vashum, kala hili rāzangda khaleiya ishiwui guest honour sāmida khaleiya, guest of honour sāmida khaleiya Madam Hannah Kamei, a hi TA and Hills wui Director la sāda lei, kala Additional Secretary Veterinary and Animal Husbandry wuina. Chieina Doctor Lois Hongrei, ana Joint Director Ukhrul and Kamjong hi yangsangmida lei. Ishiwuili dais li khangatei ngarummida khaleiya Divisional Forest Officer Gitla Laishram, SDO Chingai, SDO Jessami, SDO Ukhrul, kala hili rāmida khaleiya, ithumwuili kazipmida khaleiya, ram hiwui amei kharara awunga, kala church wui pastor, kala hili khu khangateiwui eina rāngarummida khaleiya awungabing, kala luichumnaobing, hiwui Haofa Lovers Association, saikorali ringkaphā salam mida leili. Haofawui program hi achākumla i rāzanga, chieina i achākum marāzangluikinei kajina kha, thāda ringphālāk eina, leishilākna hokhami vang ila rāzangluishithaira, ringphāya. Iwui theikakhuili, rida, Haofa hi kathākhala kaji ithumla kachungkhala matheisāphalungmana. Thāda fuli leikashi chiva akhana kha, Haofawui special kasā chi ithumla kachungkhava matheisāmana. Kha achākum ili Haofa akha khami chi ina nganaokakhui chi, arui leishinālaga, champhānālaga kahāng thāda, hamphāna chi chi. Laga thāda mi katongalila khangahān pashi. Chithāda sai. Ina chieina atam akhali ishiwui organize sāmida khaleiya Tenoli na kahāngna. Fa khangatei thāda ithumwui Haofa hila training sāpaiki jihaida kajina. Ngareo ngayei kasā hi chang, tricks kathā kasā hi, pamlo, nganinglo, yonglo, hithāda sālo kaji hila sātheiki kaji thāya. Chieina Phungcham hili, Haofa hi hili haiphalungra, fa khangateina mamanatpaimara jihaokada, ramnao hina ningsanglāk eina jikada thā, naoshinao ngachaili, fali leishida, nganao kakhui, nganaokhui katheiya makashoi zangda leira. Chieina jikada thā, fali training milaga, na zingkunnava nashiwui ramwui Haofa phanitli, fabinglila hili, ngareo ngayeili athumlila zangsaksi chi mamathāmarala, thei chi phaningkhui kaji ko. Chieina iva chila sāngasakngaiya. Ithumbing hi shimli ichicha shi katonga fa hi nganao khangarok hi khangachāna. Amei, chieina inala thāda akha hāngsang khangai, fali ithumla leishilāk einala sāsa kaji iva hāngngai ji ko. Fali thāda machāla shaokhami chat, thāda athumli kashak kazāla mathāda mizā kaji hila sāngasakngaiya. Azaknaola hiyākha khamathā hili ithumna amainaola mathālāk eina mitmi mathālaga chithāsi kajila mamathāmeimarala kaji hi thāda nathumli chila hāngkhangaina. Ishiwui hili Joint Director sāda rāzangda khaleiya Doctor Lois nala nathumli mathāmeidala fawui matangli kathāda athumli mathāmeida nganaopaira khala kajila anala hāngchithei papamra. Kha ithumwui ngashanli, ithumwui Tangkhulwui maina kala hi ram hili mangli khaleina kajiwui, kachitheiwui fa hi mashimānkhavai, kala hi hi kha khangateiwui, ram kathei, khangateiwui khamathā chili ithumla kashungshapa kaji hi chitheikhavai jiakha ithumla fa hi mathāda nganaokhui phalungki kajili tai. Chieina fa hi nganaokhui ngasakngaiya, laga thot akhawui vangla machila, thot shākha shākhani vāda, fa hi ram hiwuina, ithumwui ramwui identity na kaji hi mamalai ngasakla, sāvāngasaksa jiakha ram hi eina haokaphok thāda kha khangateinala hila thāda singvā mamānpai. Kala Phungchamna haophokta haophok haola Phungchamwui eina fa, Haofa kaho hi mashimānkhavai kaji hi ithumwui naotunbingnala hi mathālāk eina phaningkhuilaga sāngasakngaiya kaji hi iva hāngsangngaiya. Hikathā program singkakhami hi thangkum akhali akashiwui tuina. Kha thangkachida fa nganaoda khalei hiya nathum shimlak avavu katongkhana nganaongarokserda khaleina. Chieina mathāda nganaomilu, athumlila makazākhavaila ning ngasharda yangsangmilu, veterinary department na leida khaleili ngasanmilaga makazākhavai atam atamli kathāda sākha phāra khala kaji hila ngasanmilaga, fala mathākhameila khuishokkhavaiwui vangla sāngasaksa. Fa kha hili nganaoda khaleibingla asā mathālāk eina, shirting shirting eina khamathāthāva khaleiya khala ngasāngasakngaiya kaji hi hāngngaiya. Ithum hili rākazanga saikorana hikathā program hi theikhuilaga ithumla kachichā shilila, kachichā shiwui shimlila fa hila avavula nganaongarokla maphāmarala kaji hila phaningngasakngaiya. Kala hikathā ngarān ngayei kasā hili ithumwui vangla theikakhui, machutkakhuila ngasāranu. Ram hili somi kahaiya ithumli machutkhui khangasak hi ithumla mashimānngasakkhavai ithumla katonga hotnangarumsa kaji hi hāngngaiya, ningshihaira. Ma'am li ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Iramnaowui vang, Phungchamnaowui vang kachangkhat kala khamahaina. Ma'am na latlui latluida iramwui Haofa phanitli rāzangda khalei hi Phungchamli leishi kachangkhatta lei kaji chakmai kaji ko akashida pāng kaphemisa. Ma'am nana hāngmikahai, nana kazatsangmikahai, Phungcham okthuivāki kaji hili Haofawui vang kala khamahai sāda atam kachida ithumwui vang kannā kapai sāchingra kaji hi hāngchiphunngaiya. I now invite Ma'am Hannah Gamai IAS to kindly deliver her speech. Ma'am, please. Afternoon. Haraobra? Haraowi ko. Our today's chief guest, Sir Khashim Vashum, Honorable Minister, Veterinary and Animal Husbandry and Transport, Manipur. A guest of honor, Ma'am Juringla, IAS, Deputy Commissioner, Ukhrul. Dr. Lois Hongre, in charge Joint Director, Veterinary Department, Ukhrul and Kamjong, the sub-divisional officers, the district level officer on the dais, ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ, ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ, ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟꯁꯤꯡ, I'm really honored to be here, attending the third Phungcham Haofa today. Thank you so much, the organizing committee, for having invited me for this program. I'm so thankful to the committee. I'm so grateful to you for the invitation, and I'm so, so honored to be here with you all. ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ, and it reminds me the display, the cultural display, everything is very significant, and it reminds me of our unique, you know, culture, because we said culture, our culture, our identity. Because of our culture, we are being identified as Naga, as tribal. And ꯑꯗꯨꯒ rice pounding ꯇꯧꯕꯗꯣ, it reminds me of my childhood because I grew up doing all those activities and playing with the stones and all. It's everything that is a culture, and it reminds us, and we should keep on preserving and promoting the culture. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕꯁꯦ, the thing which we have been done, whatever changes, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ technological changes, technological advancement ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ, let's preserve and promote our culture ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ. And about the ꯍꯥꯎꯐꯥꯒꯤꯗꯤ, ꯅꯣꯏꯒꯤ unique breed ꯀꯤꯗꯤ, you all know, ꯅꯣꯏꯅ ꯌꯣꯛꯄꯅꯤꯅ ꯈꯪꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ on that matter, I will not speak much. And ꯑꯗꯨꯒ, as there is a saying, the love of humanity say, we expose even to the animals because they are ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ companion ꯑꯣꯏꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ company ꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, the exposure of our love for human being ꯗꯣ, even in animals show ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ. Because if we don't love ourselves, we don't love our company, we don't love our friends ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯅ most important thing that you are preserving and promoting ꯍꯥꯎꯐꯥꯁꯦ, that you love humanity ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯃꯤ ꯑꯃꯃꯝꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯎꯠꯄꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ significant ꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯋꯦ. ꯑꯗꯨꯅ I would like to say thank you and congratulations to the villagers, to all the owners of the ꯍꯥꯎꯐꯥ who is dealing and taking care of the ꯅꯣꯏꯒꯤ breed ꯁꯦ ꯐꯖꯅ care ꯂꯧꯕꯤꯔꯒ ꯌꯣꯛꯄꯒꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ, and thank you. And ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ support ꯇꯧꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯖꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒ cultural display ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ, it's so sudden, but I would like to request them to please come over because I wanted to hand over for Christmas season ꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯏ ꯆꯥ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯈꯛꯇꯪꯒꯤꯀꯣ, the cultural display ꯒꯤ group ꯇꯣ. And I'm so happy. Thank you so much for the activities. And I requested you to kindly continue the spirit. ꯑꯗꯨꯒꯤ spirit ꯇꯣ continue ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯦ. The cultural troupe, any one of you can come and collect. And apart from that, I would like to say thank you to Sir Kashim because he has a very, you know, he has a trust on me. Thank you, ko. ꯅꯣꯏꯒꯤ performance ꯀꯤ. And thank you so much, sir, because since I'm handling, ꯑꯩꯅ department ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤꯁꯦ handle ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ sir ꯗ request ꯇꯧꯔꯦ, ꯑꯇꯩꯗꯁꯨ request ꯇꯧꯔꯦ to remove some of my department, but he trusted me so much that he don't want me to go away from his department, so I'm with him. Thank you so much, sir. And Ma'am Zuring is like a sister to me, and she's very good, she's very humble, ꯌꯥꯝ supportive ꯑꯣꯏ, and thank you so much, ma'am, also. ꯑꯗꯨꯒ, I don't have much to give you because comparing to what you have given me, ꯅꯣꯏꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯌꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒ, for that, thank you so much, the organizing committee. And I would like to request any one of the committee to kindly come and receive this small token of love and gratitude from me. Thank you so much, everyone, for your warm welcome. Now, whenever I come to Ukhrul or whenever I go to any of the village, I feel like home because noi miyamse yam phaba, aduga yam welcome toubado aduna. I feel so homely. And from the directorate side, I'm also handling the tribal affairs. Aduna noi miyamgi ngasai memorandum pibadusu this year, frankly speaking, it's little late. So I will include that work proposal in next year's financial gi hapirage. Aduga, so, and pangpang from the mida kaphelāksei. Thank you, thank you. Aduga, from the tribal affairs side, aina Phungcham Shanao Longgi sewing machine amase pibirage, and another one is Paure. Paure village, Shanao Long. Asi anigi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ tribal affairs ꯀꯤ directorate side ꯗꯒꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯒ receive ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ Acha, okay, okay. Machine ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ. And then, sir, Phungchamgidi. Anyway, thank you so much. ꯑꯗꯨꯒ Christmas festive season ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ in advance ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ wish you a very, very happy and joyful Christmas. May the spirit of joy, peace, and happiness of Christmas be with each and every one of you. Thank you. Thank you, Ma'am Hannah, for the insightful and inspiring speech. It is indeed a great blessing for the community, particularly for the Phungcham Nao. And thank you so much for all the gifts. Ara ithum Haofa Award 2024 hi atam hi khuikhavai sāsa, chieina Haofa Lover Association wui President li atam midalei. Phungcham Haofa Lover Association wui President li atam midaleiya, ishi 2024 Haofa Award wui vang. Haofawui award hi achikumna kharena. Ishi hi thāda pheisāla chungda maleisālala encourage kasā sāda misa jikahaina. Chieina Haofa Award hi achikumwui mi khare hi Haofawui vang lungsanglāk eina otsak sārarmi kahaiya Minister na pānglan hi sāmiranu da sāli akshit mang shongsangai. Haofa Award hi khani eina mira. Khare sāda Haofa Award akhali, ava mathālāk eina kakai akhali, kala avā akha mathālāk eina kakai akhali da khanili kapangkhui kahaina. Chieina achikumwui 2024 award hi ava mathālāk eina kakai hi, ishi Haofa phanit haokaphok 2022 eina haophoklaga aja rāshungda mathālāk eina katomrālaga thāda anao khamathāthā. Arui ojāna kaida khalei Imphal li kahaka Yarsho, Phungcham Yarsho kajipa chila ana awui tharāna. Chieina hipa hi Rabi hoiya, ali awui mapuna Mister Lagisan Yangya, ana hivak shongshokmiranu. Chi, ava chi sānatli. Next na iramwuili avā katonga mathāmeithui kaji chi, zingkum hiran kasālaga, aruila awui tharā hi mi katongana ningchāngserda khaleina, chipa china Mister Tiger, awui mapuna Shangthei Yangya. Sir zanglaga amu kapkhaose. Chili nganinghaose sir. Nga lungli zanghaolu. Cho. Okay. Ishi sir nala ramli rālaga michinge. Ajala miluihaoga jire. Chieina ningshiye. Kakhuiya ithum kula maishone. Khamiyalila kakhuiyana kula maimei aruihonva. Chieina khare sāda village authority ishiwui headman na pāngran rāsākhuimilu. Ningshinare. 25,000. Next na Phungcham Shanao Long, mathang mathang rāhaolu. Phungcham VDC, Phungcham Katamnao Mayar Ngala Long, mathang mathang rāhaolu. Phungcham BKMNL, 10,000 each. VDC de, VDC de no. Hina youth bashiwui 10,000 each. Chieina Atungtang Pareirong, nashila rākhuimilu, ojāna nashili chāmang khavai haimile, Atungtang Pareirong akhana rākhuimihaolu. Chiwuili Atungtang Kahalong. Chieina Azingtang Kahalong, chieina Azingtang Pareirong, thāda mathang mathang rāhaolu, ina envelope hi chapchāda mihaore. Atam mazangluisei. Kahalongla, Atungtang Kahalong. Atungtang Kahalong. Azingtang Pareirong. Atungtang Kahalong. Azingtang Kahalong. Azingtang Kahalong. Ningshihaire. Ningshihaire. Ara speech wui vang ishiwui khayāshi kapaiya chief guest na awui atam chiphonda khuimihaoranu. Nathumla sānhaira, kathum shilāk haira hili khanganing hi. Ajakum hina kathum mane. Aja ishiwui matailāk eina Ukhrulwui Deputy Commissioner khare kumla rā, aja kumla rā, da ringphāyala ringphāda, masoila ringphāda leire. Hieina ngasoda aja guest of honour sāmida khaleiya ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯅꯥ ꯍꯥꯏ, ꯃꯥ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯍꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ tribal developmentꯀꯤ director ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯟꯗ visit ꯇꯧꯕꯤꯕꯁꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ tribal area ꯎꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ best wishes ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ wish ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯤꯕꯨ ꯀꯥꯃꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯀꯨꯏꯅ CEO ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯤꯕꯨ ꯀꯥꯃꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ honourable MLA, honourable Hill Area Committee Chairmanꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯝꯕꯁꯤ, Christmas ꯅꯛꯁꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ tribalꯒꯤ studentꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ tribalꯁꯤꯡ ꯈꯔ departmentꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯨ ꯃꯥꯁꯨ phone ꯇꯧꯕ, ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯕ, ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯑꯩꯈꯣꯏ director ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ departmentꯇꯁꯨ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯕ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ departmentꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯝꯒꯠꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯎꯐꯨꯜ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ projectꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ minister ꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯒꯤ SDO ꯃꯌꯥꯝ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ districtꯄꯨ ꯁꯦꯝꯔꯤꯕ ꯅꯣꯏ teamꯁꯤ, ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯨꯔꯤꯡꯒꯤ teamꯁꯤ, SDO ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ, program ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯣꯏꯒꯤ teamꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ problem ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ solve ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯉꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩꯒꯤ staffꯁꯤꯡꯁꯨ, ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ law and orderꯅ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ wishꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ambassador ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ DFO, ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯂꯧꯒꯅꯨ, DFO, ꯎ ꯂꯂꯣꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯦ ꯁꯛ ꯈꯪꯕꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯁꯤꯗ, ꯒꯤꯇꯥ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯒꯤꯇꯥ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ꯫ ꯁꯦ, ꯉꯁꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯂꯧꯕꯤꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯅꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯀꯤꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ, ꯃꯇꯝ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯪꯁꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯚꯦꯇꯤꯅꯔꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯒꯤ ꯑꯣꯟ ꯕꯤꯍꯥꯐꯇ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯟ ꯕꯤꯍꯥꯐꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟ ꯑꯣꯐ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯜꯁꯤꯡ, ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯪꯁꯟꯁꯤꯗ ꯆꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯚꯦꯂꯨꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯗꯥꯏꯖꯦꯁ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ, ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯎꯐꯨꯁꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯁꯤ ꯔꯤꯀꯣꯛꯅꯤꯁꯟ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯊ꯭ꯔꯨ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯀꯜꯆꯔ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯒꯤ ꯊ꯭ꯔꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯣꯏꯟꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯦꯇꯤꯅꯔꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯒ ꯖꯣꯏꯟꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁ ꯀꯟꯅ ꯔꯤꯀꯣꯛꯅꯥꯏꯖ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅꯁꯨ, ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯄꯦꯁꯁꯨ ꯁꯦꯁꯁꯨ ꯊꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯃꯁꯤꯃꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯤꯀꯣꯛꯅꯥꯏꯖ ꯇꯧꯕꯁꯤ, ꯔꯤꯀꯣꯛꯅꯤꯁꯟ ꯐꯪꯕꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯁꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯀꯃꯤꯁꯅꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯦꯁꯦꯖꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯟꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ, ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯦꯁꯨꯔꯦꯟꯁꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯦꯁꯦꯖꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯨꯡꯖꯝꯒꯤ ꯍꯨꯏꯁꯤ ꯐꯨꯡꯖꯝꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯍꯨꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄ꯭ꯔꯤꯖꯥꯕ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯌꯥꯔꯁꯣ ꯐꯨꯡꯖꯝ, ꯌꯥꯔꯁꯣ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯨꯏꯁꯤ ꯀꯤꯗꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯤꯌꯔꯃꯦꯟꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯍꯨꯏ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯁꯨ ꯈꯪꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯟꯀꯔꯦꯖ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯤꯁ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ, ꯅꯣꯏ ꯆꯤꯌꯔꯃꯦꯟ, ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯁꯤꯡ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ, ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯚꯦꯇꯤꯅꯔꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯠꯇ ꯚꯦꯇꯤꯅꯔꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯣꯏ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ, ꯑꯣꯛ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯪꯗꯦ, ꯐꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ, ꯁꯣꯔꯤ, ꯏꯔꯣꯏ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ, ꯑꯣꯛ ꯁꯤꯔꯕꯁꯤ, ꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯒꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ cause of death ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯣꯁꯃꯣꯔꯇꯦꯝꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠꯇꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯇꯥꯏ ꯑꯞ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯏꯟꯁꯨꯔꯦꯟꯁ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯊ꯭ꯔꯨꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗꯀꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯣꯛꯅꯤ, ꯏꯔꯣꯏꯅꯤ, ꯁꯟꯅꯤ, ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯍꯥꯎꯐꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯩ ꯍꯨꯏꯁꯤ ꯁꯥꯁꯟꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯤꯄꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯎꯐꯨꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯍꯤ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯎꯐꯨꯒꯤ ꯚꯦꯂꯨ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯎꯐꯨꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕꯗꯁꯨ 10,000ꯗꯒꯤ ꯍꯟꯊꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯡꯖꯝ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯈꯨꯟ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯎꯐꯨꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯖꯥꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ one of source of income, profession ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯐꯨꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯍꯥꯎꯐꯨꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯤꯍꯜꯂꯣ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯤꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯁꯤ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯏꯟꯁꯨꯔꯦꯟꯁꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯔꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯣꯏꯟꯠ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ, ꯀ꯭ꯂꯦꯔꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯃꯣꯏꯗ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣ, ꯐꯖꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯗꯤꯇꯦꯜꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ north east insurance implement ꯍꯧꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ New Life Insurance of India ꯒꯤ New Life ꯇ tie up ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ insurance ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ 80% ꯗꯤ, 50% ꯁꯤꯅ Government of India ꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ insure ꯇꯧꯒꯗꯕ 100ꯗ 50%, ꯑꯗꯨꯒ another state ꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯤꯁꯤ 30% ꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯁꯤ only 100ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ 20 rupees ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯤꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ veterinary ꯒꯤ animals ꯀꯤ ꯉꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯒꯥꯔꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ accident ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯨꯅ ꯂꯧ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ compensate ꯇꯧꯕ, ꯃꯄꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯦꯝꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯗꯤ, ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, even ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯁꯨ insurance ꯀꯤ value ꯁꯤ, insurance ꯀꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯩꯒꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯣꯜꯂꯦ ꯈꯣꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯂꯩꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ, ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ animal ꯂꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯔꯣ, ꯅꯣꯏ insure ꯇꯧꯔꯣ, ꯅꯣꯏ department ꯇ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯔ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ 1962 Chinese accretion ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ village ꯏꯔꯣꯏ ꯅꯥꯔꯦ, ꯑꯣꯛ ꯅꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ department side ꯀꯤ, MVU side ꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ insurance ꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨ insurance ꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧ ꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩ state ꯇꯗꯤ insurance ꯁꯤꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯩꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ insurance ꯀꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ, advance insurance ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯩꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ showroom ꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯐꯥꯎꯗꯁꯨ accident ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯅ advance insurance ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯁꯨ insure ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕ, ꯑꯁꯤꯒꯤ style ꯗ ꯇꯧꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯅ insurance ꯀꯥꯟꯗꯦ, ꯁꯤ ꯊꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯥꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯣꯁꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯃ, ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯤ transport ꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ insurance ꯁꯤ ignore ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ Insurance ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ, ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ, ꯍꯣꯏ, situation ꯗꯨ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯡꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ government ꯀꯤ GIC through ꯗꯒꯤ, General Insurance Company ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ private ꯇ insure ꯇꯧꯗꯕꯗ Government of India ꯅ recognize ꯇꯧꯕ insurance GIC ꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ insure ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ department ꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯁꯨ private ꯇꯁꯨ ꯃꯁꯤꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ appeal ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯎꯐꯨ ꯑꯆꯨ ꯏꯁꯤꯅ ꯐꯅꯤ ꯁꯥꯗ ꯈꯂꯩ ꯆꯤ ꯑꯆꯨ ꯍꯤ ꯐꯨꯡꯖꯝꯋui vang mang hao kasānada makhuimiyālu. Hi ithum katongawui vang, kala Tangkhul katongawui vang, kala ishi tribal naobingwui vang, domestic animals kajipali leishimei khavai, kala hiwui eina ithumwui source of income sākhavaida hili pheisā spend sāda khalei organizer bingna kachot chang, kala ithumla kachot changda hili spend sāda khalei chi hi enjoyment maningmana, hi yaruili teomeikha mangla chithei khavaida hotnada khalei katong hili yarui katonga saikorana encourage kasāmilu kaji hi i pongaiya. Kachangkhat atam hi, aja hi i atam teomeikha mangla khuira kajina. Kha aja leida khalei iramnaobing, ishi officer bingli chungna complain sāko, ina minister hunnakha kasā lung hili, minister kaphā, sorry, officer bing hi khamathā khalam leilui je. Akhana mathā je, akhana mamathāmana je, akhana kaphaning kai ngarok haina ithumna hithāda mathālāk eina sāra kaji hila complain chungnaida, mikumona even Varivara eina tangdala ningshinaira da kahāng chi ala ningchāngda leira, chiwui vang ithumla ningshinaira da hāngdala. Chithākhamana ithumla hikathāda hi sāpaiakha hikathāda unnecessary complaint, kala athumna khi sāda leikhala chi chi yarui katongali, kala ina sākahai chi ina yarui katongali maphongkapai lungli tarākha leihaokida khi sāleikhala chang chi chi thukmeida kharan sālaga hotel li kala ramli matuiphāphā, matheishingkhuila mili matuiphāphā kajipa hila masāmilu kaji hila i hila pongaiya. Aja ina Christmas lung hili chief guest sāmikhavai ja tribe katongawui tharāda chishat kahaira January wui hili. Ishi ngarābing, ithumwui mirin hiva, mirin hi katonga goal hi khikhala jiakha ringphākhavai kho. Ithumna Vareshi kasā hila kazingramli kālaga ithum ringphālāk eina kazingramli kāpamkhavai chi ringphākhavaina. Shimkhurli naongarāli ithumna hotnāmida khaleili naongarā hi ringphākhavai. Na chiwui eina ringphākhavai, pheisā kasingla ringphākhavai, Katonga hi, acham kaphā hila ringphākhavai. Acham phāakha ringphāhaoda, chieina aja ina hāngda khalei hi, aja ithumna sāda khalei, okathuili kharinga okathui rungzangra, khongnainaobing, ramnaobing, Tangkhulnaobing, aja ithumna kashap eina tangda, akha eina akha leishingarokta, kala ithum akha eina akha otram ngathada kashap eina tangda, ithumli Vareshinao akha sāda, aja Christmas la nganaira, aja hila advance Christmas kathāla, kathāna dala khuihaosa, iwui vangva hi Christmas mamangla hili matheiluiki jihaoda, chieina Christmas li nathum katongala ringphāmeiranu, kala Christmas hi ithumla mapung malāk eina, akha eina, Jishu hiya chingri kahai khuirākhavai vangna, chang, Prince of Peace kaji thāda chang. Chieina hikathāda hi ithumli chingri khavai wuklung hi, ithum katongali, nathum katongali khuirāmiranu. Ithum katonga Christmas, New Year hi kuplaga zingkum, rārāda khalei zingkum hi ithum katonga vang kala khamahai zingkum sākhavai ithum katongana Vareli seihā sāsa kaji hi nathum katongali pohaira. Praja saikora iwui phungcham ramnaobing, nathumna atam kachida ili rākachida, kala iwui staff binglila, kala iwui officers binglila, nathum katongana miyada khalei chi nathumwui vang kashimānna masāla, nathum vang khamahai ngasāranu chi hānglaga hi eina tanghaoga ningshilāk haira. Ningshi kazang khalei, ithumwui khayāshi kapaiya masowo. Sir, na maleisāsi kaja, Phungchamwui Haofa hi success masālākmara. Kathumshida ngaronda phungrā kahai hi na khaleiwui vang, kala nana rāngarummichingda khaleiwui vang, ot saikora atam, yang, lan, kala nawui hāngchithei kashap katonga khuishoklaga nana ngachonmi kahai chiwui vang success kasālāka kaji hāngchiphunda ningshilāk haira kaji latluida hāngluishitda lei. And we have another blessing from DFO. I now invite Ma'am Laishram to please take your time. Good afternoon, everyone. Please. Thank you for having me here. Shida ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯍꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ Christmasꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ sideꯇꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ only 10,000 rupees to Ningthou for celebration of Christmas. Hello. Thank you, madam. Ara ishi atam hi maron maronda khuikhavai sāsa, chieina ithumwui khanaowa sāda vote of thanks wui vang Aibing Zimikli atam mida leiya. Sir, nana atam chi rākhuimilu. The Phungcham Village Authority, Phungcham Village Development Committee, Phungcham Shanao Long, Phungcham Katamnao Mayarngalā Long, Phungcham Haofa Lovers Association would like to extend our heartfelt gratitude to Shri Khashim Vashum, Honorable Minister, Veterinary and Animal Husbandry and Transport, Government of Manipur, for taking out his precious times and gracing the third Phungcham Haofa Phanit 2024 as chief guest. Without your support and consent, we will not be in this position to organize this very event. Thank you, sir, for your generously and wholeheartedly sponsoring the event for the third time consecutively. We are indeed blessed to have you as our elected representative. Thank you, sir. May the good Lord continue to bless you and your family abundantly. I would also like to extend my sincere thanks and appreciation to our guest of honor, Madam Khaingu Zuringla, IAS, Deputy Commissioner of Ukhrul, Madam Hannah Kamei, IAS, Additional Secretary, Veterinary and Animal Husbandry, Director, Tribal Affairs and Hills, Government of Manipur, Dr. Louis Hongrei, in charge, Joint Director, Veterinary Department of Ukhrul and Kamjong. Your presence has made this celebration a meaningful one. Our sincere appreciation goes to SDO Ukhrul, SDO Chingai, SDO Jessami, and DFO Ukhrul for sparing your precious time and accepting our invitation and taking part in this celebration. And also extend my heartfelt gratitude to Chairman Pei Village Council and colleagues, Chairman Paorei and Village Authority, Chairman and Village Authority Varangrai, for taking part in this celebration. Thank you, media friends, for the coverage. We would also like to acknowledge and express our gratitude to our event partner, House Service Ukhrul, and Kapong Arts and Craft. Let me also take this opportunity to welcome and thanks to our artists, Oshim Soho, Nimshimphi Muivah, Winso Chamroi, and Shimshang Pheirei. They will be performing shortly. Thank you, all the Phungchamnao, for your support. Thank you, everyone, for making this event a success. See you in the next edition. May God bless you all. Thank you. Ningshihaira vote of thanks wui vang. Arui ishiwui program hi kupsang khavai kakup seihā closing prayer hi Reverend M Diamond, Pastor, Phungcham Baptist Church na rāsāmiranu kala chi kupkahaiwui thili inspection of Haofa hi tara kala chiwui thili entertainment leidalei. Seihā sāsa. Sokhamiya Kasā Akhava Varivara, nana Phungcham Yangrei ram hili somida, aja hikathā aman kasaka awo ayi thotwui eina nana hairāmi kasā Haofa kaho Shukkeiyur hi, Proho aja rāshungda, nana hithāda phāri khangasak hiwui vang nali ningshila malarmana. Hi phārida Proho hiwui vang shongza kānlaga Tangkhul kala Manipurli leida khaleiya saikorali ngayao khavaiwui vang, hithāda ithumwui khayāshi kapaiya veterinary husbandry wui, animal wui concerned department minister na thānlaga aja makhoklaga hithāda zingkum kathum consecutively Proho ithumli mayonrāngasak haira. Hiwui vang ningshila malarmana. Kala hi eina ngasoda aja ithumli Varivara nana achon sākhangasak kala ithumwui leikashiya kathāna kathānva sākhangasak concerned department wui kathānvabing guest of honour sāda Proho ashi kathumnala rāzangda hili Varivara division wui SDO bing kala aja leishilāk eina department wui kathānva sāda DFO la rāzangda Phungcham Yangrei ram hili Proho ithumli hikathā angarān angayei hili mapung phālāk eina athumwui kasak kayākha leisālala pheirā karsanglaga hiwui vang concern sālāk eina aman kasaka tui kala sinā lupā lan, athumwui atam, athumwui seihā sak, otsak kachiva eina ithumli rātammihaira, rāchitheimihaira, saikorawui vang nali ningshishi hairakho kaji hi Phungcham ram hili leida khaleiya saikorawui mathun eina Proho nali ningkashimida lei. Ara program sākahai saikora hi kupsangda ithum apam hiwui eina ngathānhaisai jilala, Varivara nana thānrākhami chithāda athum kachivalila, nana athum khalei apam kachivali chingri Varena thanungmilu, kala hikathāwui zingkumva kachip marāranglakha eina tangda Varivarāwui ngayur khami chi ithum kachivawui tungli samphang ngasakmiluishitlu da ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ningshilāk haira ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Diamond, Pastor, Phungcham Baptist Church li. Ara ishi Haofa inspection hi vāhaosa, ithumwui chief guest na thanmiranu. Kala ngashida ithum hi ithumwui entertainment atam hi khuikahaora. Photo session kala Haofa inspection hi sāmahungda leilakha, ithumwui artist bingna, arui ithumna entertainment khuikāki kaji session hiwui artist bing hina mangāvak hi report kasā mihaolu. Nathumna khangarān kasā mihaolu kaji hi nathumli chitheida lei. Hello. Ringkaphā zimikshona. Ishi Phungcham, ishi artist bingli machutser sāmara kaji hi shitsanga. Hithāda lumshilao atam, ringkaphā aman kasak atam sāhaoda, akhavābingna ishiwui Haofa chi yangzat mamanda leilaga, leishilāk kahai laa eina haophok mamansa. Ishi artist kachungkha leida lei, ithum ringphāshap, lumlaoshap chi sākhuisa ji hāngngai. Khararthotwui laana nganaosa. Zingkum hi rankha manurimeina, zingyat mathāmei ningaina hormei. Iwui aisho, iwui lashiyo, inali ningchāng, inali leishi. Saharvāna, khapaivāna, onmahunglakha, teokha yangngaile. Saharvāna, khapaivāna, honchingda leiya, mimshimri eina iwui wuklung hi. Honda leiya, honchingda leiya, mimshimri eina iwui wuklungli. Yaron ngalābing, zingkum vānaobing, kazing kakumla sāda leikashi. Yaron ngalābing, zingkum vānaobing, kazing kakumla sāda leikashi. Kazing kakumla sāda leikashi. Kazing kakumla sāda leikashi. Ningshilāk haira, Kuru Rubinwui leishilāk kahai ana